nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni June shata 8 ya, laban shani re, Jinghpaw shata Shala da 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, hkai ga rem ga lamang, Wenyi n-gun jaw mungga kadun, online tara ga hte hpang jahtum, yungwi shawam hkawn kamhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na hkam kaja lam machye machyang madat hkaja la na dan lamang hta gaw, anhte dum nta shagu hta lu mai ai, shat naw ntsin a hkam kaja lam akyu hte seng nna, sawk sakawn hkaja da lu ai made hpe garan kachyan ya mayu ai. Anhte Myanmar mungdan masha ni a madung lusha gaw shat rai nga mali ai majaw, shani shagu shat shatu sha ai hkrai rai nga ga ai rai nna, shat naw ntsin hpe yawng chye chyalu rai nga ga ai. Shat naw ntsin gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu hpa akyu ni jaw ya lu ai lam, dai ni anhte hkaja la yu ga. Masha nkau mi shat naw ntsin hkyen la nna, jumdwi bang kayau lu ai, nkau mi jum sha bang nna lu ai, nkau mi rai jang, nga chyu bang nna kayau lu ai ni nga ga ai re. Kaja wa mung, ndai shat naw ntsin gaw hkumhkrang hkam kaja lam a matu lusha n-gun dat grai law rawng ai hte, hpyi shan tsawm htap hkra mung karum ya lu nga ai. Shat naw ntsin hta e shat naw dat hte rau, lusha n-gun dat grai law rawng ai majaw, hkumhkrang a matu n-gun grai jahpring ya lu ai, n-gun hpring lusha langai mung rai nga ai. Jahpawt jau jau hpa bungli garai n galaw shi ai ten hta, shat naw ntsin ahkahtet re hta jum loi bang nna dingrun lu ya rai yang, hkumhkrang hta n-gun hpring nna, shani tup na magam bungli hpe atsawm sha galaw lu na akyu hpe lu mai nga ai. Shat naw ntsin gaw lasa shan ni hpe mung hkam kaja n-gun shabyin ya lu ai. Dai majaw, hkam kaja ja hkak ai lasa shan madu lu na matu, shamu shamawt lam dingrun galaw ya ai hte, shat naw ntsin galoi mung lu ya na kaja ai. Kan sa man ai. Shat naw ntsin hta na kaja dik ai lusha dat ni gaw, kan chyat, kan shadang byin ai hpe makawp maga ya lu nna, lusha rin kaja shangun ai. Lani mi hta shat naw ntsin gawm mi lu ya rai yang, kan chyat ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Masha langai hkam kaja na matu, kan sa man na mung ahkyak ai hta lawm nga ai majaw, kan sa n man, kan chyat chye masha ni shani shagu shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Kan mase, kan machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai. Shat naw ntsin gaw kan hten, kan mase ai, shat kan hte pu lam hta byin chye ai manghkang ni hpe hkyam sa shangun lu ai majaw, kan hten, kan mase byin yang, shat naw ntsin lu ya mai ai. Kan mase machyi ai rai yang, shat naw ntsin hta jum kachyi mi bang na lu ai rai yang, kan mase hkyam sa lu ai zawn, shat kan hte pu lam hpe mung hkam kaja shangun lu ai. Bum machyi ana hkyam sa lu ai. Shat naw ntsin hta rawng ai vitamin dat, nhprang dat hte amino acid ni a majaw, shat naw ntsin lu ai gaw, bum machyi ai hpe hkyam sa shangun lu ai shingra tsi rai nga ai. Hkum kahtet dat hpe shayawm ya lu ai. Shat naw ntsin a akyu bai langai mi gaw, hkum kahtet ai hpe hkyam sa shangun lu ai rai nga ai. Dai majaw, hkum kahtet machyi ai shaloi, shat naw ntsin lu ya rai yang, hkum kahtet lawan kawp ai lam chye lu ai. Shat kan bum machyi ana n byin hkra makawp maga ya ai. Shat naw ntsin gaw shat kan bum ai hte pu bum machyi ai hpe hkyam sa mai tsai shangun lu ai atsam nga ai. Bai shat naw ntsin lu ya ai gaw, lusha rin shamyit ai a matu mung, kaja ai akyu nga ai. Kensa ana hpe makawp maga ya lu ai. Shat naw ntsin galoi mung lu ya taw ai rai yang, kensa ana hpan nkau mi kaw na makawp maga ya lu ai. Shat naw gaw carbohydrate grai law lu mai ai lusha langai rai nga ai. Dai majaw, hkumhkrang a matu kaja ai carbohydrate hpe ra ai rai jang gaw, jahpawt shagu shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Alzheimer ana hpe makawp maga ya ai. Shat naw ntsin gaw Alzheimer ana n byin hkra makawp maga ya lu ai atsam nga ai. Dai majaw, asak kaba wa ai ten, Alzheimer ana byin ai lam n nga na matu mung, shat naw ntsin lu ya na kaja ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai shat naw ntsin gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu sha n rai, hpyi shan hkam kaja tsawm htap lam a matu mung, akyu jaw lu nga ai. Shat naw ntsin hta, oregano ngu ai dat jasat rai langai mi rawng ai. Dai dat jasat rai gaw, jan shingkang hta lawm ai saba lai jan a majaw, masha hpyi hkra machyi hten za ai lam n byin hkra, makawp maga ya lu ai. Hpyi a shinggan kata hta asan rai madi tsawm mayu rai yang, shat naw ntsin lu u, nga nna tsun da nga ai. Dai sha n-ga, shat naw ntsin gaw, kara hpe mung hkam kaja tsawm htap shangun lu nna, myi man shan madi tsawm htap ai akyu hpe jaw ya lu ai lam chye lu ga ai. Shing rai, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ndai shat naw ntsin gaw, hkumhkrang a matu hkam ja lam akyu law law hpe jaw ya lu nga ai majaw, tinang a hkam ja lam masa hta hkan nna, shat naw ntsin hpe akyu jashawn jai lang lusha chye nna, akyu hkam la nga ga. Kalang lang, shat naw ntsin hkyen kau ra ai ten, wa shat de hkyen bang kau ai, shing n rai, ru kabai kau ai lam ni galaw chye nga ga ai. Dai ni anhte hka ja la lu sai hte maren, shat naw ntsin hta lusha dat ni grai law rawng ai re majaw, majoi n ru kabai kau ga, tinang a hkam ja lam masa hta hkan nna, shat naw ntsin lu ang jang mung lu ga, shat naw ntsin hkyen la na rai jang gaw, shat di dun ai shaloi, hka loi shalawp bang nna, shat naw ntsin hpe hkyen lu mai nga ai. Shat naw ntsin sha n rai, n-gu kashin ntsin hpe mung, wa shat di de ru bang kau ai, shing n rai, ru kabai kau ai lam n galaw ga, n-gu kashin ntsin hta mung akyu jaw ai lusha dat law law rawng ai zawn, n-gu kashin ntsin hte man myit yang, hpyi shan kang madi tsawm ai, bai nna, n-gu kashin ntsin hpe hkai n mai hpun ni hta jaw bang ya yang, hkai n mai ni a matu, shingra namhpun kaja langai byin lu nga ai lam machye machyang ni hpe garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Karai Kasang a man e dinghpring ai lam, honesty before God. Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, anhte a Wa Karai Kasang anhte hpe jaw mayu ai chyeju mahkra hpe hkam la nna, shi hte anhte a lapran na kanawn mazum ai lam mung grau kaja wa u ga, shakram da nngai. Dai ni anhte jawm sumru yu na ga baw gaw, Karai Kasang a man e dinghpring ga ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mai kaja ai gaw, anhte hkrum yu ai lam mahkra hta kaja dik rai nga ai. Rai tim, anhte gaw dai Karai Kasang a tsun nga ai tsawra matsan dum myit ngu ai hkanu a makau hkan sha naw kagat kahkrang hkawm nga ga ai. Shi a chyeju hpe tsun nga ai hku hkam la lu na matu gaw, anhte a salum ni hpe jaw ai, dinghpring ai hku naw sharai chye ra ga ai. Hpunau ni e, anhte gaw tinang kaning re ai masha re ngu ai hpe, kaga masha ni n chye hkra masu shakut nna, tinang hkum myit masin hpe grai pu ba shangun ga ai. Nye a kraw lawang hta kaja wa byin nga rawng nga ai hte nhtang shai nna, tinang a nta masha ni, rung hkan na manang ni, Karai Kasang pyi ra sharawng na re ngu ai nsam laileng ni hpe shakut madun chye nga ai. Anhte kadai re ai ngu ai hpe kaga masha ni chye kau jang, anhte hpe yu kachyi, ningdang kau, nra kau na hpe grai hkrit san ai chye ga ai. Shaloi, anhte hpa mung n tai mat na re ngu nna sawn myit la chye ga ai. Ga san san yu ga, nye a hkum hpe n su ai, sawt ai hku n re ai sha, nga sa ai rai yang, ram na i? Dai hpe Hebre hpung masha ni hpang de shangun ai laika daw kaba 4, daw kaji 13 hta ning nga tsun da nga ai. Shi a man e n dan n len ai, hpan da ai arai langai mi mung n nga ai. Yawng mayawng gaw, shi myi a man e dan len nga ai hte atsang brang lang ring nga ai rai nna, anhte shi a man e jahpan lada lu na ga ai. Ndai chyum daw gaw, anhte hpe hkrit kajawn shangun na re, yawm mayawm hpe mu chye lu ai Karai Kasang gaw, ngai galaw sai amu mahkra hpe chye lu ai rai yang, ngai kaga masha ni hpe n chye shangun n gwi ai, ngai hta kaja wa byin nga ai lam ni hpe chyoi pra dik ai Karai Kasang a mying mamang kaw nna, ngai gara hku makoi na n hkrit ai sha, kaning rai tsap hkwi lu na rai ta? Rai tim, sumsing lamu na anhte Wa a atsam kaba rawng ai, mau n-ma re ai shi a tsawra myit hpe hkam la lu ai shaloi gaw, anhte shakut nna, gaw shachyaw taw ai, atsam n rawng ai, shut taw ai, masut hkalem ai shakum ni gaw, lam ni a hpang lam mi rung hkrat mat wa lu na nga ai. Anhte salum ni hta rawng ai, n jaw n teng ai lam ni gaw, lam ni hpe hpaw hpyan dan ai mahkrung gaw, shi a kup tsup ai, matsan dum lama ai, myit galu ai hte anhte a hpang e dingyang hkan nang nga ai lam hpe shadan shalen ya ai. Karai Kasang gaw anhte shi hpang de salum chyinghka hpe dinghpring ai myit hte hpaw let sit sa na matu myit galu ai, tsawra ai hte lata dingsi nna shaga nga ai. Anhte nan masu ai, sawt ai myit hte sa ai sha n rai yang gaw, Wa Karai anhte hpe shadan tup bai hkap tau la ai. Madu Yesu tsun dan ai, dam mat ai kasha ga shadawn hta, kasha myit malai nna, kawa hpang de bai nhtang wa ai shaloi, kawa gaw kasha hpe hkap ahpum lashum bawp la nna, kawa hte kasha a hkuhkau tsawra ai kanawn mazum lam hpe shawng nna hte maren bai jaw ya ai. Hpa majaw nga yang, kasha salum gaw dinghpring ai, shakrit shanem ai madan hta du nga sai majaw rai nga ai. Anhte gaw Karai Kasang a man e kaja wa dinghpring ra ga ai. Shi gaw n jaw ai hpa hpe mung hkap la na n rai, sawt ai hku nga sa ai ni hpe shi galoi mung n karum ya na re. Sawt ai myit rawng ai masha gaw myi daw ai hte sha hkrum na re. Hpa majaw nga yang, shi Karai Kasang a nsen hpe galoi mung n na na re, nga nna Brahma Mani ngu ai laika ka sara wa tsun da ai. Karai Kasang a man e dinghpring ai hku hkawm sa ai gaw, chyeju jaw ya lu ai Kawa hpe tinang a asak hkrung prat hta ra dik ai sara ni hte saw shaga bang ai lam rai nga ai. Anhte makoi magap shakut ai anhte a wunma ni hpe shamai ya na matu, anhte shi hpe saw shaga na hpe Madu Karai ra sharawng nga ai. Anhte a salum ni hta rawng ai, singmak dik, ja dik ai sara ni hpe gram sharai shamai ya nna, chyoi pra ai Wenyi a asi ni law law tsi wa lu hkra, karum ya mayu nga ai. Akyu hpyi sumru yu ga. Langai, dinghpring ai gaw Karai Kasang a man hta ahkyak ai ngu ai hpe sumru yu ga. Karai Kasang man hta nang makam masham hta n-gun kya ai ngu ai hpe hkap byin la lu na, n-gun atsam hpe Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi ga. Ehpre a laika, daw kaba 4 daw kaji 13 hpe bai hti yu ga. Shi a man de n dang n lyen ai, hpang da ai arai langai mi mung n nga ai. Yawng mayawng gaw shi myi a man e dang lyen nga ai hte asan brang lang rai nga ai rai nna, anhte shi a man de jahpan dan lu na ga ai. Lahkawng, na salum chyinghka hpaw let, dinghpring ai myit hte Karai Kasang hpe saw shaga u. Ya aten hta nang kaning nga hkam sha ai kun? Nang shi a man e gara hku hkawm sa ai kun? Na a salum kata hta naw tsing nga ai shara, makoi da ai daw ni naw nga ai kun? Chyoi pra ai Wenyi hpe san yu u. Masum, na a salum na ra kadawn dik shara hta shi a tsawra ai hpe hkam la lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u. Lai wa sai aten ni hta nang hpe garai na hkra machyi jung shangun dit ai sara ni hpe shi hpe madun dan u. Shamai sai ya ai hpe hkam la u. Karai Kasang gaw Byin maku daw ai ni hpe shamai ya nna, shanhte a nma ni hpe ahkan kayawp ya mu ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika daw kaba 147 daw kaji 3 hta tsun da nga ai. Anhte a salum ni machyi hkrum ai hpe, Karai Kasang kaw na shamai shatsai ya ai hpe hkam la na matu aten jaw ai gaw, wenyi lam hta galu kaba rawt jat wa lu na matu ahkyak ai bungli rai nga ai. Lai sai ten a uma ni a majaw myit n mai daw ai, anhte a uma ni hpe magap na matu mung n shakut ra ai, rawt ai galu kaba wa ai de sa ai langai sha re ai mahkrung gaw, Karai Kasang a shamai shatsai ya ai shang wan de sit sha ai lam rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam hta shamai shatsai ya ai hpe hkam la ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nna, bausin ya nga u ga. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Nlung Jahpa mahkawn dai, Katsan ga na nu yen wa ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng, San Luka shara ninghtawng, Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Madu a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta, kanbau hpaji a matu, Yangon de hkawm sa nga ai, kanau Maran Bawk Nu hte Maran Htu Pan Yen Nau, hkawm sa ai hkrunlam mahkra hta, Madu lam woi ai chyeju hkam la lu mu ga matu hte, myit mang ai lam shagu mung, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, ngai kana myit dum let kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai daw buga Pangcung mare na n nga masai chyeju madu ni rai nga ai, Joseph Gyung Dau, Wa Anthony Dau Lum, Nu Ana Nang Mun, Shawng Teresa, Salang Labya Htun hte mung myit na salang ladoi ni yawng a wenyi ni, Karai Kasang a matsan dum ai hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta, bansa ning ngai nga lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng, San Luka shara ninghtawng, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Reji kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta mung masa majaw hpyen koi yen nga ai, myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ya ten hka hpyen, wan hpyen, nnang nawn hpyen, shingra hpyen amyu myu a majaw jam jau nga ai ni yawng, myit ngwi myit pyaw hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, n nga mat wa sai, Aji Misen Jangma Tang hte, Woi Lasing Kai, n nga mat wa sai, Wa Di Jangma Htoi Wa, Wa Bawk Jangma Naw, Wa Joseph Jangma Nan La, Wa Htang Jangma Tu Lum, Moi Doi Maria Jangma Doi Ling ni a wenyi ni, hkye hkrang la ai hkrum lu mu ga matu hte, dinghta ga ntsa e nga ai ten, shut shai kau sai shi hpyi mara ni hpe, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte rau, raw dat hkyan sa ya u ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Katsan ga na nu yen wa ngwi mahkawn hpe, shiga hkap madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai, dinghkai nu yen Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.